ingkang kula muliaken panjenenganipun Habib Ali bin Muhammad Al-Jufri, panjenenganipun Habib Hadi Al-Jufri, panjenenganipun Habib Aqil Al-Khadri, panjenenganipun Romo Kiai Saifuddin, panjenenganipun Romo Kiai Rifai Nasdoyo kemawon ingkang rawuh, khususipun nderek setia Majelis Riyadhun Nabawi. Mugi-mugi perkumpulan kula panjenengan sedaya diridhoi kali Allah Subhanahu wa taala. Langsung kemawon iki monggo kita lajeng-lajengake napa ngaos Sayyidul ingkang sampun lampahan sepindah niki kaping kalih. Mugi-mugi ya Allah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saged nimbali kula panjenengan sedaya fiyo kiamat. Dan kula panjenengan sedaya saged ngersani beliau. Ya Allah, Allahumma amin. Al-Fatihah. Ya Allah, hadhihi al-wahati wa tafsirat wa khadrati jami'a ma qala semua fi al-majlis al-jalsa. Nahsu bi dhikri al-khadrati habib. Ya Allah, hadilah habsi wa khadrati habib Muhammad al-Jufri wa khadrati alayhi bin nasr. وجميع ما انتسب إلينا وإليك الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Ya Allah, khususan Sayyidil Mursalin Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونعم عليك رحمة الله ونفعنا به وبحكمه وبأسراره في الدارين آمين آمين يا رب العالمين. As-salatu saniyatu. As-salatu utawi sholawat as-saniyatu kang kaping pindho. Sholawat yang kedua ingkang biasa dipun maos kalih Habib Ali. Ya Rabbi sholli ala Muhammad asrofi badrin bil kauni asrof ila akhir sholat. Ya Rabbi Niki ya Rabbi sholli ala Muhammad khabaripun as-sholatu saniyah. As-sholatu saniyatu. As-sholatu utawi sholawat as-saniyatu kang kaping pindho iku ya Rabbi sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli ala Muhammad. Ya Rabbi tuh Gusti Allah, tuh pangeran kula sami mawon. Sholli muga-muga paring rahmat panjenengan. Sholli mugi-mugi paring rahmat panjenengan. Sebagian kiai nek sholli iki rahmat ta'zim, rahmat ingkang ditujukan khusus pengagungan bagi Kanjeng Nabi Muhammad. Sholli mugi-mugi paring rahmat ta'zim panjenengan ala Muhammad ing atase Kanjeng Nabi Muhammad. Ala Muhammad ing atase Kanjeng Nabi Muhammad. Nek dipun waos nggih ala Muhammadin ing atase Kanjeng Nabi Muhammad. Asrofi badrin kang dadi luwih mulya-mulyane purnama. Asrofi badrin kang dadi luwih mulya-mulyane purnama. Niki nek dimaknani damel napa ben napa sawahipnya niki ben pas nggih. Asroko kang mencorong apa badr fil kauni ing dalem alam. Nek maknani mawon tapi boten merubah napa tatanan. Biasa ngeten iki boten menunjukkan kelemahan nazim, tapi niki justru menunjukkan kehebatan nazim. Dados bisa merangkai kata dengan tata bahasa yang sempurna tapi tidak mengurangi makna. Biasanya kan kula jenengan ndamel puisi niku rada maksa tapi tanpa makna. Nah niki maknanya tetap sempurna meskipun dengan tata bahasa bahasanya tetap sempurna meskipun tidak mengurangi makna. Ya Allah ya Rabbi karim asrofil badrin kang dadi luwih mulya-mulyane purnama, asrafa kang mencorong apa badr fil kauni ing dalem alam. Cara dipun maksud ya Rabbi sholli ala Muhammad tu Gusti. Mugi-mugi panjenengan paring rahmat ta'zim kagem Kanjeng Nabi Muhammad. Asrofi badrin fil kauni asrof. Ingkang dados bulan purnama termulia yang bersinar di alam. Karena Kanjeng Nabi ini merupakan nurun ala nur, merupakan cahaya yang menunjukkan kita harus kemana. Jadi
Cara Kanjeng Nabi Muhammad SAW itu memang hakikatnya adalah cahaya yang menunjukkan kita harus kemana. Dan dengan pengen tanglet sajane yang dipenai tanglet mawon Kanjeng Nabi Muhammad. Dengan apa? Dengan sunnahnya, dengan ajaran-ajarannya. Kita kan kebingungan gara-gara nggak menggantungkan diri kita ke Kanjeng Nabi Muhammad. Kalau kita gantungkan, insya Allah betul-betul kebingungan. Karena beliau adalah nurun yang nurul huda. Beliau adalah cahaya petunjuk yang menunjukkan kepada kita harus kemana. Ya Rabbi, tu pangeran kula, sholli mugi-mugi nambahi rahmat ta'zim panjenengan, paring rahmat ta'zim panjenengan ala Muhammad ing atase Kanjeng Nabi Muhammad. Akromidain kang dadi luwih mulya-mulyane wong kang ajak-ajak. Akromidain kang dadi luwih mulya-mulyane wong kang ajak-ajak, kang ajak-ajak yatu kang ajak-ajak sapa dain. Yatu kang ajak-ajak sapa dain ilal haqqi maring perkara hak. Ilal haqqi maring perkara hak. Ya Rabbi sholli ala Muhammad. Nabi Muhammad akromidain. Di menika Nabi Muhammad merupakan sebaik-baiknya pengajak menuju kebenaran. Nek kula panjenengan sira nek kate ngajak tiyang niku kan rada ono gak jelas arahe. Kadang-kadang niku susunan acarane niku boten jelas to. Umpama kula jenengan ngajak, tapi nek Rasulullah SAW tanpa ragu beliau adalah sebaik-baiknya penyeru, sebaik-baiknya pengajak. Jenengan nek diajak Kanjeng Nabi pun ampun gak kakean ragu, ojo ragu. Langsung sami nawapa napun kula dherekaken. Kanggo. Dan kula panjenengan sedaya diajak karo Rasulullah dengan ajaran-ajaran beliau. Monggo kula panjenengan sedaya syai'an fa syai'an monggo dipun dherekaken napa ingkang dados lampahipun Kanjeng Nabi. Karena beliau adalah akromidain. Dan gak menika adromidain yadu ilal haq. Wa as-shalihul muslih. Kanjeng Nabi Muhammad niki sak saya-sayane tiyang ingkang memperbaiki orang yang baik dan yang memperbaiki niki sedikit ngeten. Kanjeng Nabi Muhammad iki enggak ada sepak terjang yang baik di kalangan orang Quraisy. Qabla ba'dhi. Sadurunge Kanjeng Nabi Muhammad niki dipun utus kali Allah Subhanahu wa taala. Sadurunge risalah niku Kanjeng Nabi Muhammad niku disepakati oleh orang Quraisy kalau Nabi Muhammad orang baik. Gitu. Boten-boten jenengan tanpa terus cerita apapun tidak ada yang muskil sama Rasulullah qabla risalah. Dan saya pikir ben radifar kita kaji secara ilmiah. Tapi setelah Rasulullah SAW dipun utus, barulah penentang-penentang itu ada. Ngertos ya, ini kudu jelas ya. Terus kula teliti niku di beberapa kitab sirah. Entah niku karyanipun Muhammad Husain Hikal, entah itu karyanya Safiur Rahman Al-Mubarakfuri. Semuanya merujuk bahwasanya Rasulullah itu disepakati menjadi orang baik oleh orang Quraisy sebelum risalah. Nah, terus kok tiba-tiba orang yang selama hidup kok dikenal sebagai orang baik, begitu ngajak kepada kebenaran langsung orang-orang ini nggak mau. Berarti kan ini bukan objektif tapi subjektif. Ngerti? Dan konco-konco yang akademisi ben agak berpikir bahwasanya yang jadi sumber masalah bukan Rasulullahnya, orang-orang cara pandangnya sudah bergeser. Kalau dulu melihat Rasulullah ya memang orang baik, tapi begitu mengajak kepada kebaikan, orang-orang ini mulai ingkar. Makanya menurut saya untuk menjadi orang baik itu mudah, tapi untuk memperbaiki orang lain agar baik ini yang sulit. Makanya beliau adalah as-salih al-muslih, yang baik dan yang memperbaiki. Dan kita semua umatnya angsal barokah perbaikan dari beliau. Meskipun tidak secara langsung bisa nanti ilahi terus dengan sanad-sanad yang tersambung sampai Kanjeng Nabi Muhammad. Mugi-mugi kita niki perbaikan beliau niki tidak sia-sia. Kita tidak mengecewakan beliau dalam hal ini. Jadi Kanjeng Nabi Muhammad itu adalah sebaik-baiknya orang yang mengajak kepada kebenaran. Pun itu pun jelas. Jangan tinggal 5 orang ketika Kanjeng Nabi umur 35 atau 37. Itu dipun menyelesaikan permasalahan pengangkatan Zam-Zam. Tidak ada yang ragu dengan Rasulullah. Tapi begitu risalah disampaikan orang mulai ragu. Makanya kagem para ustaz balik boten usah
biasa diputar di rumah itu biasa. Sebenarnya kita itu baik saja. Karena Kanjeng Nabi Muhammad mawon sing hebate kaya ngono, sing gelarnya adalah akromidain, itu aja dimusuhi. Jadi kita tuh benar saja. Nah, soal dimusuhi tak dimusuhi itu bukan urusan kita itu. Itu urusan netizen. Ini urusannya netizen, kita nggak usah ikut campur. Malah merusak tenggine niat kita yang sudah baik nih. Ampun nggak perlu kita. Jadi omongan-omongan gak jelas di luar sana sudahlah, anggap saja angin lalu. Ya Rabbi sholli ala Muhammad al-Mustafa. Al-Mustafa sifatnya Kanjeng Nabi Muhammad al-Mustafa kang den pilih. As-Shadiqi kang temen atau kang bener, al-Musaddaq kang den benerake. Nabi Muhammad merupakan manusia pilihan. Benar-benar manusia pilihan yang dipilih dari beberapa pilihan. Yang benar apa saja yang ada pada dirinya dan dibenarkan, diakui kebenarannya. Kanjeng Nabi Muhammad itu orang benar yang diakui kebenarannya. Bahkan oleh orang-orang Kristen, orang-orang di luar Islam, Kanjeng Nabi Muhammad ini diakui kebenarannya. Kalau baca kitabnya, bukan kitab, bukunya Karen Armstrong, orientalis dari barat itu yang melihat Rasulullah SAW, dia terkagum-kagum. Kok ono manusia sesempurna ini? Padahal kakek, bukan ningali. Hanya dengar kabarnya saja sudah terkagum-kagum, apalagi sampai ningali. Terus dengan mimpi, kudunya aku ini dilahirkan sama Kanjeng Nabi. Ngoten dia membayang kok enak. Doh, sik jojo mesti disyukuri mawon. Mbas yo gak lahir nang Kanjeng Nabi, awake dhewe tasih 100 sholawatan terus ini. Kata sing zamane Kanjeng Nabi dilahirkan tapi kok gak iman Kanjeng Nabi. Baru bilang, aku tak zaman Kanjeng Nabi kok dandang melok aku lahap. Betul ya Rasulullah. Maka kita bersyukur saja dengan kita baca sholawat ini. Jadi Rasulullah niku al-Mustafa Shadiqil Musaddaq. Kanjeng Nabi itu orang yang pilihan dari sekian banyak pilihan. Yang saya buatkan penistaan Nabi ini. Jadi nabi-nabi itu unggul setuju. Tapi dari semua nabi yang unggul itu ada yang paling unggul, yakni Nabi Muhammad. Nek datang mriki, datang nopo Simtuturor niku wau dipun katakan, "Lo kok dilala pas motor iku." Terus akhirnya kok langsung nopo langsung. Jadi Kanjeng Nabi Muhammad itu pernyataannya memang harus kita akui bahwa Kanjeng Nabi Muhammad itu adalah nabi pertama yang diciptakan, tapi nabi terakhir yang diutus. Ngertos ya? Nabi pertama yang diciptakan, tapi nabi terakhir yang diutus. Jadi Kanjeng Nabi Muhammad itu nabi pertama yang diciptakan, tapi nabi terakhir yang diutus. Dawuh beliau, kuntu awwalan nabiyyina fil khalqi wa akhiruhum fil ba'si. Saya memang orang yang pertama diciptakan, kata beliau, tapi saya orang yang terakhir diutus. Yang terakhir diutus, yang terakhir metu kan mesti jagoane datang gini film gitu. Dan jagoan itu pasti pertama kali yang dipikirkan oleh sutradara. Kebetulan kula nate derek nonton niku. Yang pertama kali dipilih itu pasti pemeran utama. Tapi pemeran utama metune keri. Terus ya. Jadi Kanjeng Nabi Muhammad itu al-Mustafa itu sudah gak usah ragu. Apapun nalar kita itu tetap sangat menerima kalau Nabi Muhammad itu al-Mustafa. Paham ya? Jadi mboten istakan yang lain gitu. Contohnya saya kula pas dilalah nopo wonten Futuhat Ilahiyah nopo Sarah tafsir Jalalain. Niku Nabi Muhammad itu memiliki, kalau kita kagum bahwasanya Nabi Isa itu bisa menghidupkan nopo orang mati, bisa nopo menyembuhkan sakit yang sulit disembuhkan. Kayak Nabi luwih hebat. Ojo kok wong pelepah kurma nopo batang kurma aja bicara. Pohon ditimbali di moroh. Ada Muhammad. Gunung Uhud tidak dialek. Bahkan banyak riwayat yang mengatakan Kanjeng Nabi didekat sama Gunung Uhud nalika perang Uhud. Dan semuanya itu gak lebih hebat kah dari Nabi Isa? Kan lebih hebat ya.
Jadi ojo terlalu ngefans. Kalau mboten kok menafikan Nabi Isa mboten nggih. Mboten kok fanatik Nabi Muhammad gini ki nyotone ngoten kok. Nabi Musa saged belah lautan. Nabi Muhammad belah bulan. Gak percaya jenengan cek bulan bekasnya nopo tembelan. Riwayatnya gitu dan memang pernah saya kaji secara memang nopo ya astronomi itu kalau memang benar-benar bulan itu ada bekas nopo garisnya ya mungkin pas Rasulullah disikat nopo ini kalau bulan nopo demikian nopo lautan segapangan iso dhuwur niku bahkan Nabi Musa kon baleni mboten saged nggih memang mboten karena beliau yang hebat tapi Allah Subhanahu wa taala terus cek tambah iman kula ya Rabbi sholli ala Muhammad ahlal waro kang luwih manis-manis menungso apane sing luwih manis manti kon dawuhe wa asdaq lan luwih temene alwaro ai mantikon Kanjeng Nabi Muhammad ini merupakan orang yang tutur katanya dawuh-dawuhnya niki manis dan benar nek awake dhewe mungkin yang bojo iso manis tok tapi gak iso benar paham ya sampeyan itu koyo rembulan ini bener kita tapi ini kan gak benar paham betul ini pasti bohong terus betul kok ono wong sing ayune ngungkuli sampeyan ini manis tapi gak benar ngertos betul jelas buatan lah, kon ke atas dan gue ayo ke sampean asli kan buatan. Takdirnya kan seperti itu gitu. Tapi kan ya itu kan ucapan manis tapi gak benar. Tapi nek ucapannya Rasulullah SAW niku manis dan benar. Contoh mawon sing biasa kita hafalkan oleh madrasah-madrasah innamal a'malu binniyat. Sahih amal, bener gak bener amal tergantung niate. Niki kan kata mutiara manis dan jadi Kanjeng Nabi Muhammad dawuh-dawuh tutur katanya niku manis yo bener nek dawuh jenengan ten ngene bojo jenengan niku manis tapi gak bener ya Allah ngapunten tersinggung ya Rabbi sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli ala Muhammad Abdoliman bituko tahaqqaq Abdoliman kang dadi luwih utama-utamane wong Abdoliman kang dadi luwih utama-utamane wong tahaqqaq kang nyatakake sapa man bituko kelawan takwa bituko kelawan takwa umpami jenengan maca los-losan gitu mboten masalah Abdoliman kang dadi luwih utama-utamane wong bituko kelawan takwa tahaqqaq kang nyatakake sapa man itu mboten masalah tapi ben nopo mudah dipahami nggih hanya kita merubah nopo susunan ini tidak mengurangi tapi merubah posisi mawon ben tarkibi. Wau kok sampaikan yang awal apakah ini kekurangan dari nadib buat ini kelebihannya. Niki kelebihannya. Banyak kok tengene natungan-natungan kita yang memang harus nopo menggeser itu karena tuntutan indahnya bahasa dan sempurnanya makna. Abdoliman kang luwih utama-utamane wong tahaqqaq kang nyatakake sapa man bituqa kelawan takwa. Kanjeng Nabi Muhammad itu orang yang paling utama dalam mewujudkan ketakwaan. Dalam napa pokoknya yang ketakwaannya itu paling tampak. Nek kula jenengan kan pas maulidan mawon ya kan wah kopiahan sarungan ngoten nggih. Bahkan minyak wangi iki pas maulidan mawon. Ini contoh kan kita sering kali itu antara sirran wa alaniyah itu berbeda tapi Rasulullah SAW sirran wa jahran itu sama Kanjeng Nabi Muhammad itu konsisten dalam bertakwa tidak hanya konsisten dalam bertakwa konsisten dalam segala hal Rasulullah itu orang yang konsisten tidak terpengaruh oleh situasi dan kondisi gak ada arto kita tetap takwa gak ada arto kita tetap takwa dinesoni bojo dia tetap takwa, gak dinesoni dia tetap takwa. Nggih. Menapa nggih? Dimusuhi wong dia tetap takwa, gak dimusuhi dia tetap takwa. Coba kula kali jenengan. Dinesoni bojo kok kendho takwane. Dimusuhi wong tambah kendho malih ngene.
Rasulullah SAW konsisten dalam bertakwa, sehingga siapa orang yang paling bertakwa kepada Allah SWT adalah Rasulullah SAW. Sehingga terjadi jawab tauhid Tuhfatul Murid itu dikatakan bahwasanya iman beliau itu hakikatul hakikah. Nek kapan jenengan kagum kali Siti Juna atau dengan Mansur Al-Hallaj, niku jangan terlalu kagum, biasa saja. Karena cara titik imannya itu hanya hakikah. Tapi nek Rasulullah bahkan ada yang mengatakan hanya hak, titik hak. Yang hakikah kados napa? Faqihul Muqaddam, kados itu Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, Syekh Hasan Syadili itu hakikah. Mansur Al-Hallaj nek tenan manakib derajatnya di bawah Syekh Abdul Qadir, jadi dia hanya napa? Hak. Sedangkan Rasulullah itu hakikatul hakikah, puncak makrifat. Wong sing kasepe koyo ngono terus ora ngobong menyang terus dukun iku mboten. Ngertos mboten? Iki rungokke yang teko wong iki. Jadi kan terus mau ajak ngomong, betul sama Rasulullah SAW imannya itu di puncak keimanan itu ya biasa saja kok. Dahar, malah Rasulullah itu sering dahar dengan seni pintu dulu nek kapan beliau itu menungso. Paham betul? Ya, mari sengaja lah, pun gak usah aneh-aneh. Pokoknya di derek Kanjeng Nabi sak mampu nih, derek blok ya wewot, gua derek kepali mau kangelan kok, gitu. Pun jauh kan, tapi saya kira berusaha untuk meniru sebisa mungkin. Muka-muka itu diparingi kemudahan dalam berlalunya. Ya Rabbi sholli ala Muhammad. Man rupane wong tahol lako kan gawe pakerti sapa man, atau tahol lak kan gawe pakerti sapa man bisa kelawan sifat lumo wal wafalan sifat nuhun. Kanjeng Nabi Muhammad niku memiliki kepribadian, merupakan orang yang memiliki kepribadian dermawan dan setia. Kanjeng Nabi Muhammad niku memiliki kepribadian yang dermawan dan setia, sahok wal wafa. Bahkan yang saya bukan beberapa nusakh niku malah jud bukan malah sahok, karena darajahnya jud kali sahok itu berbeda. Nek kapan jud niku nopo luman tanpa sebab, tapi nek sahok luman bisa loh. Terus cara wek dhewe kan duwe mau di Kanjeng Nabi tetap diparingi. Soalnya kok nopo Kanjeng Muhammad itu maringi bahkan wonten cerita sing rada gara-gara niku ngeten, kula niku ashabus sufah, santri-santri ini Kanjeng Nabi. Niku napa ketika Kanjeng Nabi miyos betul susu satu botol. Niku Abu Hurairah kan pimpinan pondok Jawa ini, ketua pondok ini. Barisno apa untuk giliran muncul. Nah niku pikire sinten Abu Hurairah ora dikekno Kanjeng Nabi teko kanan ya. Akhirnya Abu Hurairah dikek kanan, ternyata dibalik kali Kanjeng Nabi dikekno nang sisi kiri, terus muter sampai Abu Hurairah tasik. Dan memang Rasulullah seperti itu. Ada nopo kedekatan emosional spiritual terhadap umatnya. Andai kata, bukan andai kata, kalau yakin rohaniah beliau itu wonten tengah-tengah kula panjenengan. Karena niki argumene sinten mu'allif kitab sing tuturul piyambak bahwasanya sholatan yattasilu biha ruhul musalli alaihi bi wa yuktabu biha fayan basiku fi qalbihi nuru sirri ta'alluqihi bihi wa hubbi. Sholatan yattasilu biha ruhul musalli alaihi bihi bi inayatillahi fi hisbi. Dan terus kita dengan membaca sholawat ini, bersolawat kepada Kanjeng Nabi Muhammad, jadi harapan kita itu cuma agar kita itu bisa sambung roh kita membaca dengan roh beliau. Makanya kita kumpul-kumpul ngeten muga-muga rohaniah beliau niku saged sambung kali rohaniah kita saged sambung kali rohaniah beliau. Dan nek wis sambung pripun? Nek wis sambung awake dhewe akhirnya tercatat sebagai umatnya. Jadi mboten umat ilegal. Tapi kita benar-benar umatnya karena ada ketersambungan rohaniah dengan beliau. Mboten akon-akon, tapi memang benar-benar ada ketersambungan rohaniah dengan beliau, sehingga nanti karena lantaran ketercatatan itu mangke kita niku ditingali angsal syafaat saged dereaken beliau. Ada cinta. Jawa tenggene niku napa
qasidah ingkang akhiran dipun waos niku kaya ara mukhtar muga-muga awake dhewe saged menawa kita niku bermalam-malam melekan dalu sampai dalu ngeten selawatan angin banter napa kadung tapi awake dhewe tetep selawatan harapannya cuma kaya ara mukhtar bik menawa saged mirsani Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mungkin itu Kanjeng Nabi Muhammad sahok Ya Rabbi, duh pangeran kula sholli mugi tambahi paring rahmat ade panjenengan ala Muhammadin ing atase Kanjeng Nabi Muhammad wajma lan mugi ngumpulake panjenengan mak ing perkara tafarruq kang pisah-pisah kang prenco-prenco minas samli saking kumpulane Ya Rabbi sholli ala Muhammad. Nah niki mulai donga. Nah niki menarik. Dados memang napa tanggane mukmin iki al mukminu yashghulu sana 'ala Allah taala an ayyakuna li nafsihi syakiran. Wa tasghulu huququllahi ay ayyakuna li hududihi zakiran. Memang mukmin itu tanda-tandane niku dia sibuk untuk memuja Allah taala. Kalau kita mukminnya ke Kanjeng Nabi Muhammad, ya memang kita iman ke Kanjeng Nabi Muhammad pol-polan ya karena kita sholawat dan tapi sampai lali habis hajat ya Mbak. Niki kadose Habib Ali Al-Habsyi nembe eling hajate. Dadi mantun muji terus baru hajate. Pun akhir baru hajate. Nek kula jenengan mboten hajate riyen. Sholawate pisan hajate akeh. Gitu. Nah niki beliau mengajari kepada kita. Jadi Habib Ali Al-Habsyi mengajari kepada kita ketika kita bersolawat ya solawat saja. Kata saya Sulaiman Al-Jazuli dan dari Khairat isinya sholawat toh. Bahkan hajat itu buatan pakai ono tersebut. Mana yang jangan ini jangan nopo kasih hati Gus. Tak kira apa ke sholawatan. Karena yang dalam ilmu Khairat dibuat dia boleh ke sholawatan. Terus kau usah kasih-kasihkan. Karena beliau mu'alif sendiri tidak berdoa apapun, tidak minta apapun di situ. Apa itu kan buatan sholawatnya pisan, mau coba itu, marah suami berkan apa ya? Lali sholawatnya ilang iso miber ya. Kesemanatan gue iso miber nagih pangeran dan ini masalah ya. Ini ya umat ilegal nih nonton itu. Ya Allah ya Rabbi ya kayak maksudnya ya Allah. Ya Rabbi sholli ala Muhammad wa jma' minas samli ma tafarraq. Ya Rabbi sholli ala Muhammad wa jma' lan muga-muga panjenengan ya Allah menghimpun setiap hal yang tercerai-berai dari kumpulannya. Nah, mriki dimaknani dari kumpulan Kanjeng Nabi muga-muga kaya sholawat, muga-muga awake dhewe iki dikumpulkan dalam manhaj beliau, dalam kapal beliau, dalam rombongan beliau. Kalau kita sedang tidak baik-baik saja bainana wa baina ikhwanina nggih, ya muga-muga mari sholawatan tambah kumpul, ruku. Dan ini menarik, wajma' minas samli ma tafarraq. Ini sangat luas sekali maknanya. Ya Rabbi sholli ala Muhammad waslih wasahil ma qad ta'awwaq. Waslih lan mugi-mugi bagusi panjenengan. Wasahil lan mugi-mugi gampangake panjenengan ma ing perkara qad ta'awwaq. Kan teman-teman dadi angel apa mah. Dadi kacegah apa mah sami mawon. Ya Rabbi sholli ala Muhammad waslih wasahil ma qad ta'awwaq. Mugi-mugi panjenengan ya Allah memperbaiki dan memudahkan segala yang terhambat. Sing selama itu seret, apa-apa seret, apa-apa angel, kate api angel, kate budal maulidan mawon ono acarane sing menghalang-halangi didongakno diwaca ya Rabbi sholli ala Muhammad waslih wasahil ma qad ta'awwaq. Mugi-mugi semua yang menghambat langkah-langkah baik kita muga-muga dan diparingi dalam kebenaran. Terus niki terus dipungkasi kaya ya Rabbi sholli ala Muhammad waftah lan muga-muga mbikak panjenengan. Mbikak panjenengan minal khair saking kesaenan, saking kebagusan. Kullu muhla ing saben-saben perkara kang den kancing, den tutup. Waftah minal khairi kullu muhla niki maknane ya Allah mugi-mugi panjenengan membuka segala kebaikan yang selama ini terkunci. Biasane kuwange rezeki sing apik gak metu-metu ya gawe napa donga niki. Sesuk pun napa nggih pun cara kunci niku kunci Inggris saged damel napa mawon.
Tapi eling ke opo. Wong iki niku boten isin kali mu'alifnya. Habib Ali Al-Habsyi niku pokoke selawat wae. Masalah khasiat kok usah mikir. Eling khasiate lali selawate. Niki masalah. Sing penting ku eling selawate lali khasiate. Khasiat ku nututi kok tenang mawon. Dados waftah minal khairi kullam mukhalaf niki cara al-maqsud. Cara bikalimat taksir ya awake dhewe pokoke awake dhewe niki sholawatan lan muga-muga Allah Ta'ala niki buka segala hal yang baik yang belum terbuka. Muga-muga terbuka awake dhewe. Ya Rabbi itu pangeran kula, sholli mugi paring rahmat adil panjenengan ala Muhammadin ing atase Kanjeng Nabi Muhammad. Wa alihi lan ing atase keluargane Kanjeng Nabi Muhammad ai sholli ala alihi. Jadi ya Rabbi sholli ala Muhammad wa ya Rabbi sholli ala alihi. Muga-muga paring rahmat takdir panjenengan ing ngatasé keluargane Kanjeng Nabi Muhammad. Sedaya keluargane Kanjeng Nabi Muhammad. Wa man lan ing ngatasé wong, nah iki gilirane awake dhewe iki seburi. Wa man lan ing ngatasé wong ta'allaqa kang gumantung sapa man, kang gondelan sapa man bin Nabi kelawan Kanjeng Nabi. Ai wa ya Rabbi sholli ala man ta'allaqa bin Nabi. Jadi awake dhewe niki termasuk ditungahke kali muallif hadzal kitab bahwasanya muga-muga Allah Taala maringi rahmat dhateng keluarga Kanjeng Nabi. Muga-muga Allah Subhanahu wa taala maringi rahmat dhateng sinten mawon sing gondelan Kanjeng Nabi, gondelan dhateng agamane Kanjeng Nabi. Sing kula sampaikan teng panjenengan kula pungkur awake dhewe kabeh iki mek gondelan napa jubahe Bali. Mau gondel-gondelan kembali gondeli napa Habib Muhammad maksud gondel-gondelan semuanya ini mungkin mau gak apa sama nang buri cak bagian nampani ya saya ini ya Allah pokoknya itu gondelan apapun yang kita lakukan itu barometernya atau ukurannya tolak ukurnya adalah ajarannya Rasulullah. Kalau ajarannya Rasulullah mensetujui apa yang kita lakukan, ya sudah lakukan. Jadi kalau panjenengan setuju dengan zaman sing akhir ya lakone sak iso-iso sunah Kanjeng Nabi monggo sak iso-iso. Nggih. Mulai lare sing rambut gondrong muni nek apa sunah Kanjeng Nabi rambut gondrong, Kanjeng Nabi rambutnya gondrong. Sing napa gak patek seneng napa sarungan jubahan gawe celana cingkrang. Ya wis gawe celana cingkrang sunah. Gak apa-apa men sak isoe ngoten. Nek awake dhewe yo iso lah, iso yo ngaji Kanjeng Nabi ku alim kok. Paham bener. Memang ngaji awake dhewe. Kan tidak hanya gondrong kali napa. Ya bener. Boten nek gondrong kali cingkrang mawon sunah Kanjeng Nabi ya kata termasuk ngerti ilmu agama, nglakoni kaapian niku nggih termasuk sunah Kanjeng Nabi ngoten. Nggih. Semoga-moga. Ngapunten Kak semojo ya. Tadi bener apa-apa nek kerasa. Ya Allah ya Karim ya Rabbi sholli ala Muhammad wa alihi lan ing atase keluarga Kanjeng Nabi Muhammad. Wa man lan wong ya syab kang bronto sapa man kang rindu sapa man lil habibi maring nabi kang dadi kekasih lil habibi maring nabi kang dadi kekasih niki dipangsuli malih kali sinten kali Habib Ali ya Rabbi sholli ala Muhammad wa alihi malih karena memang VIP kalau VIP itu benten betul kamu supir kula betul lho GS tuh maka tetap VIP ya VIP itu beda ampun supaya akan mula makin orang jangan tutup di VIP wa alihi lan ing atase keluarga Kanjeng Nabi Muhammad artinya muga-muga rahmat muga-muga tetap terlimpah curah dhateng para napa keluarga Kanjeng Nabi Muhammad wa man lan wong yaksak kang bronto sapa man lil habibi maring nabi kang dadi kekasih siapapun yang merindukan Rasulullah semoga senantiasa mendapatkan rahmat dari Allah SWT. Jenengan rindu mboten? Jenengan rindu mboten? Rindu. Kok mboten tegas.
Tapi biasa kok perindu niku mboten wonten sing tegas. Rindu niku mesti diam-diam, enggak mungkin rindu berbagi rindu niku mboten mungkin. Dan terus kita nggak mungkin terus rindu nulis status aku kangen, mboten mungkin itu kangen niku. Nek kangen dia akan diam-diam niku menyimpan di dalam hati kita bahwasanya memang kita merindukan sosok yang tidak pernah kita lihat. Ya aneh. Ya saya rindukan menjadi sosok yang pernah dilihat. Ini merindukan sosok yang tidak pernah kita saksikan di dunia ini. Tapi, kita merindukan untuk melihat beliau, untuk menyaksikan beliau, untuk mengikuti beliau. Maka fiyomin, ya. Dan itu bisyarah terbesar adalah ro'yun Nabi. Maka jenengan, nek mboten percaya jenengan cobi maka jenengan kabari kula. Maka ketika sakaratul maut kula panjenengan sedaya niku mangke mulai pirsa Rasulullah niku sinten. Lho kata riwayat masalah itu termasuk Rasulullah SAW itu ya Allah ya Rabbi ya Karim di akhir hayatihi waktu badhe sowan dhateng Rafiqil A'la dados badhe sowan dhateng Allah SWT Kanjeng Nabi Muhammad sing dibodi ya umat-umat model kowe awake dhewe ngene iki sing gak jelas arahe tapi tetep dibodi kali Kanjeng Nabi Muhammad karena memang Kanjeng Nabi Muhammad itu nabi sing mboten purun kula panjenengan masyarakat mangke mawon jadi simpen mburi niku. Kemudian Kanjeng Nabi Muhammad itu azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Kanjeng Nabi Muhammad itu nabi yang memiliki komitmen kuat untuk menanggung beban berat kita. Bahkan itu waktu itu malaikat mencabut nyawa Israel itu begitu njabut napa. Kanjeng Nabi ditangleti. Nabi jenengan itu tentunya mawon napa sowan dhateng Rafiqil A'la dhateng Allah SWT. Sampai Kanjeng Nabi ya, beliau pecintanya Allah ya pasti akan ingin ketemu yang dicintai dia sowan mawon. Kanjeng Nabi Muhammad sowan jenengan diaturi malaikat Israil kira-kira jawabane napa? Nggih. Temur iki mawon. Kadung. Cek durung tutup iki. Nek jenengan mboten ngarep ditangleti ya mboten VIP. Kanjeng Nabi Muhammad ditangleti, sowan apa mboten sowan. Dan begitu sowan dijabut itu. Niku pun kula bayang keadegan itu mungkin malaikat Israil kali sungan-sungan yang sewu nggih. Nggih ngoten. Nyabut itu begitu jabut nyomone Kanjeng Nabi Muhammad coba kesakitan, mboten situ malaikat Israil. Nah. Wah, Kanjeng Nabi Muhammad ngraos sakit. Terus iki kira-kira Kanjeng Nabi Muhammad piye? Cara jenengan loros brok-brok nggih. Jaluk diskon nggih diskon jenengan. Kanjeng Nabi Muhammad tanggul datang malaikat Israil. Lah piye umatku lho? Umat jenengan wong biasa Kanjeng Nabi. Jenengan niki yang khairul bariyah, panjenengan niki memang napa Sayyidul Anbiya, jenengan angsal diskon 90% dari rasa sakit itu. Kanjeng Nabi Muhammad muwuh niku napa nggih? Nangis susah. Piye umatku? Awake dhewe sing dipikirno ternyata. Berarti saya itu mikir awake dhewe. Awake dhewe jek uripe gak tau mikirno Kanjeng Nabi. Gak kurang ajar. Rasulullah tanglet ngono. Umat jenengan yang biasa. Terus akhirnya Kanjeng Nabi yo kabeh beban sorone umatku nalika dijabut nyawa kekno aku kabeh. Beliau menanggung rasa sakit kita semua. Terus akhirnya sampai riwayat Sayyidah Aisyah itu sampai pupune Sayyidah Aisyah itu panas. Karena saking beratnya Rasulullah. Niku gak keren-keren Nabi. Yang mengkhawatirkan awake dhewe sing gak jelas arahe ngeten iki. Tapi muga-muga ya meskipun gak cukup kita bersolawat kumpul bareng menyambung rasa ini muga-muga kali Rasulullah dipun pirsani, dipun ridhoni dan tidak mengecewakan beliau lah minimal. Muga-muga. Ya Rabbi, sholli ala Muhammad. Waman lan wong tawassak kan cecekelan sapa man bihablin nabi kelawan tali agamane Kanjeng Nabi bihablin nabi kelawan tali agamane Kanjeng Nabi. Ya Rabbi sholli ala Muhammad lan sholli iki kan sapa maneh ya alaman tawassaqa bihablin nabi alaman bihablin nabi tawassak. Nggih menika shalawat atau rahmat niki muga-muga juga tercurahkan kepada orang-orang yang berpegang teguh, sangat mantap, sangat percaya kelawan Kanjeng Nabi, kelawan ajarannya Kanjeng Nabi. Jadi
Jenengan percaya mboten kalian Kanjeng Nabi apa ora percaya nggih kita berarti termasuk khitab ya Rabbi sholli ala Muhammad wa man bihabdin nabi tawassa. Ya Rabbi itu pangeran kula sholli mugi paring rahmat panjenengan ala Muhammad jeneng atase Kanjeng Nabi Muhammad. Ya Rabbi itu pangeran kula sholli mugi tambah rahmat panjenengan alaihi ngatasi Kanjeng